Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jangan lupa like, share, and subscribe channel YouTube Bang Tile El Bagir. Oke, semoga berkah. Hah? Iya, remaja mari nih jalan. Musim durian sih ya, susah. Mari sini. Ini masih anget-anget teman ini. Ayo sini. Bawa jaka, bawa jaka. Mari. Udah. Ayo dong. Ya. Udah tuh, Bang. Mau udah duluan. Bisa rasem, Mbak? Udah, gampang. Bisa sendok tiga rasem deh. Rasem nih. Mana? Jengkol. Jengkol. Mana jengkol? Emang nggak ada udah ini. Kong, ayo dong. Ya udah, saya habis makan belum benar. Ini makan anu lagi banyak banget makan. Kalau saya rasa mah enak. Kenapa kembungnya, Pak? Anak Kembung kembung. apa? Hah? Anak kembung. Anak kembung. Doyan anak kembung. Gak doyan. Bagus sebenarnya. Kaget dia tuh. Mana? Tuh. Apa? Gila tuh. Apa? Begitu. Ayo sana, ayo sana. Mbak, Bapak. Ayo dong. Ini mau nanti makan nih. Udah, udah makan. Udah, anu buat ini. Udah nih. Kembung. Peda lagi tuh. Kalau peda makanan Bapak jantung ya, Pak? Ya. Mantap makanannya. Udah. Bubur. Tontok peda. Tontok peda. Gimana mulai cerita jadi jantung begitu, Pak? Ceritanya jantung lagi pergi. Pesan sama bininya. Totok peda gua jangan dikasih sama siapa. Ditaruh di dapur dan didudukin. Cuman kucing. Jadi orang kucing kepada gua. Itu gara-gara kepada gua. Lah, kenapa? Apa sih? Kenapa sih? Apa sih? Diapain tuh orang? Sini, Tom. Abang galak ya. Abang galak. Tabuk, tabuk. Eh, Abang. Sini, sini, tabuk. Kamu kenapa berebut gara-gara tontok peda ya? Tabuk. Ya. Ya, tabuk. Ya, tabuk nih. Ya, ada tabuknya dia. Pulang, pulang kena anterin dong, minum. Minum abang. Ah, maaf. Bang Gin, Bang Gin, anterin Bang Gin. Maaf ya, Abi ada tamu. Abi namanya tamu. Ini Omega dah mau Omega pulang. Omega pulang. Omega pulang, Omega. Sayur bening. Ya, pulang Omega nih. Omega pulang anterin nih. Ya. Ya. Lagi manteng anteng. Iya. Iya, ayo ah. Iya. Ma, makan ma. Bismillahirrahmanirrahim. Makan dulu ya. Jangan banyak-banyak. Saya beli minum gratis. Sini masih ada kopi kokop masih sini. Kuan. Kokop. Kokop. Dikokoin. Kokok. Dikokoin. Itu yang habis minta. Reop-reop makannya gitu. Hah? Nggak bayar, orang-orang pada bayar. Nggak tahu. Reop-reop nanti nggak ada Air reop. bening. Udah nggak usah. Padahal gue yang 15.000. Iya. Bening nih. Gitu. Kayaknya sih. Hah? Kayaknya sih waktu itu dia salah ngelayani. Cabe. Beli pernah lu beli. Bening. Bening. Kenapa juga saatnya dia salah ngelayani. Nama terasa bening, nggak butak. Maaf atau Om, biasanya kalau kita makan lauknya sampai segini banyak, lauk segini banyaknya buat bisa 10 orang lain cukup ya? Kurang. Semuanya kaya anak udah berbeg. Kayak di rumah, Mbak. Tidak ada duitan. Buat dia juga butuh dia, butuh buat tawa. Kayak di rumah, Mbak. Ayo. Oh. Abang, terima kasih ya. Ya, sama-sama ya, Bang. Yuk. Abang Jaka. Ini komplit banget ini. Cuci muka biar cuci muka, cuci mulut, Durian. durian. Mana ada kita makan cuma durian. Sekarang Kayak dongkal ada nggak? Malam. Jual beli nggak? Sore. Sore iya. di sini kadet masih ada gak sih? Hah? Kadet. Masih. Kira-kira di sini Betawi masih berapa persen? Masih ada Ini mau banyak, Pak. 70% ya? Masih banyak semuanya. Sono tahu. Penuh banyak dah. Masih ada sini masih. Kita 65 dong. Sono yang habis sudah. Ada. Jempol ini seru banget. Seru. Yuk. Kalau kata masih ngangkat nama Betawi yang ada punya baik dan menyebut ayah ikon. Tapi tinggal siapa lagi di sini kan cuman Ini motor ini. kita Ocit, Bol. Seniman tapi ya. Masih seniman. Andra udah jauh. Asur juga gitu. Ada Omar. Out. Apa? Kali. Jadi mas tuh video call mulu dari kemarin. Dari kemarin. Dan anu, pejabat. Siapa Omas? Asur. Mas tuh, Bang Haji Mas tuh. Dia kan sekarang ikut-ikutin drama, Mbak. Jadi MC. Buat ajak-ajak MC. Pakai nama usah banget lah, pakai nah. Kalau MC, gua seru banget tuh lihat dia. Cuman begitu ketutup. Ya habis lah. Kan segala sesuatu udah diatur paknya, ya kan perjuangan. Enggak. Ono yang sebok lu rebus. Siap. Buk sini makan udangnya. Itu yang dua bawa pulang. Masukin mobil. Udah enggak? Waalaikumsalam. Sudah, tiga-tiganya taruh situ udah. Ya. Untung direbus sudah, antepin. Makan sini kali enggak? Enggak, udah. Udah makan, buat pulang aja. Di bawah berarti. Buat ini buat satu buat ke Jakarta, satu buat di Depok, satu buat Ocit. Sini, Bang Udin. Bang, sini. Kalau di seni ceramah termasuk masih ada ya, ya kan masih ada. Banyak dah. Betawi banyak dah. Tahu ada. Tapi di seni mah biasa apa? Nggak ada, Pak. Kagak ada. Nggak ada. Yang benar tulen dari zaman jebot. Lah iya, emang tinggal bolot. Tinggal bolot sama mali doang. Yang bisa besar. Salaman dulu, mongkong aku. Ayo, ya udah. Gua ambil salamannya. Iya, gua udang. Pasti. Habis megang udang. Apa Betawi ada lagi? Kalau di pejabat masih barangkali banyak ya. Iya. Jujur aja, Pak, kalau bang kayak Bang Mus Betawi. Bang Mus Betawi itu di DKM. Sama makanya jangan jauh-jauh dari aku. 2,5. Itu kan yang megang bukan Betawi. Maksudnya itu anggaran apa kegiatan kegiatan? Iya, dimanain? Ya, buat Bang Ocit. Iya. Di Pemda. Gede kan? Lah, Kemana itu duit? Coba kalau dia mau salurin nih kegiatan lu punya topeng, apa yang punya. Lagi aja dia ambil ibu, masih dia juga yang main. Nah dia sana akhirnya. Kita nggak ada buat bikin begini nih. Siapa sih? Aku orang apa sih itu? Bapak lagi. Ini enak, terapi nih kita enggak. Enggak. Beli makanan kalau nggak apaan kayak gorengan kayak nih. Baiklah, ini aja lah gua. Udah ah. Gorengan doang. Udah kenyangan udah. Enggak buat cemilan. Ah iya, cemilan gendong udah nggak usah lah. 9, 10, 11. Lu makan nih? Sayang lah, nggak usah deh. Ini putihku udah kagak naruhnya. Oh iya, pancingnya udah muat. Iya. Mati dah ini mungkin. Gue ngaji lagi. Itu lagu nasihat loh. Iya. Mati. Sebetulnya mah kalau yang namanya lagu mah maksudnya nasihat. Nasihat semua. Cuma salahnya kita terjun di dangdut, dijogetin, nggak ketemu ilmunya. Iya. Gitu. Kan sekarang nonton oma, bawa minuman. Lah, bagaimana ketemu? Tergantung kita aja juga, Pak. Lah iyalah. Nah, itu Juga kadang-kadang kayak dia ngomong gitu, ini lagu-lagu dakwah. Kenapa? Orang kalau udah tahu lagu dakwah jangan dijogetin, gitu kata dia. Jadi lagu-lagu hiburan, lagu cinta. Ada film itu yang sama mertuanya. Belum diminum itu, baru dibikin Bang Udin. Kan yang disebut hobi kenangan gue. Itu jawabannya. Sekarang apa? Mana ayah pengen ngomong lagunya haram dikoploin, lah lagu ampunilah dikoploin ya. Kan itu lagu doa. Dan tadahkan. Iya. Kok ya. Udah itu dikoploin, dijogetin. Ya udah bikin ketemu. Ada masker lainnya. Ya, tapi itu udah tergantung aja ya. Udin makan. Makan ya Udin. Udin. Pengen mau ketemu nih Ustadz kita no. Siapa? Ustadz Topik dekat rumah. Iya dia bagaimana tuh kamu kan udah dulu. Waktu saya ke rumah bapak ditelepon katanya nggak bisa. Bisa. Gitu. Iya. Iya pengen kongkok. Pengen kongko dia. Pengen banget. Tapi udah tahu mah dia ngikut kemarin. Dia juga kayak oke ngobrol apa ini? Iya. Ya bagaimana ya kan? Udah nasib kita begini. Gimana? Gimana udah? Apa bedanya sih? Cuman beda ayatnya doang kan? Iya. Antara seni dengan ustaz. Iya. Asal ustaz laku gak? Ada yang manggil ya, seni juga laku. Sama-sama figur. Ya sama-sama figur, sama-sama ada yang nonton. Gimana? Cuman emang kita lagi begini dikasihnya harusnya bagaimana ya? Nerima lah. Nerima tidak nerima, mau tidak mau harus nerima. Mau. Gitu. Kan kalau istilah kata perut mah nggak bisa dikata iya. Sudah ada kali bubuk. Mbak, ntar padang dulu kan. Ntar kalau Sono, sono dulu. Ayo, ntar bapak. Panah, jorok-jorok. Ntar udah ngantuk. Tapi kan habis makan lagi. Nah iya benar. Itu penyakitnya ya. Ada balai sender, disebut balai ngantuk. Iya benar. Ya udah, aku lagi semangat yuk kesana yuk. Lah apalagi di sono, nyender-nyender kena angin. Terima, temennya digituin. Iya. Iya lah, wah. Buset. 24 karat. 2 kali itu syuting. Sama Komeng begitu juga. Sama Komeng begitu juga. Cerita gini. Kenapa Komeng maksudnya? Baju bolet nih. Ada tukang warung janda. Iya. Saya datang ke situ menanya si Bolot. Jawabnya tukang warung, karena yang namanya dagang kan raja yang beli. Alah, peot ribut begitu. Saya cut. Gitu, begitu saya cut, ada dia tuh. Bolot. Ada lagi bolot. Dia. Udah, gua makan aja orang. Ya iyalah, udah tenang aja, habis aja dah. Saya bilang sama produsernya, saya bilang saya nggak bisa dipanjangin, nanti jadi orang. Udah dia diautin. Apa sekarang orang laku lagi? Perempuan nggak tahu kemana. Saya kan begitu orangnya. Saya kalau udah orang udah minta maaf, habis di sini turun jauh, nggak bisa. Itu. Paling kagak demen banget bawa kopi sih kalau bapak bolot mah. Iya. Makanya tipe sekarang semua hampir rata-rata bulan syuting briefing dulu. Kemarin tuh syuting briefing. Apa yang mau bahas nih sama Melani kemarin? Apa yang mau dibahas? Saya begini sah aja. Tapi jangan lagi fisik. Betul. Apalagi orang tua. Padahal itu bukan yang saya ngomong, dari PH-nya itu. Iya. Jadi istilahnya tidak mendidik sama sekali lawakan kita. Betul. Gitu. Emang beda jauh sih Pak ya. Dah. Ketimbang dulu mah ya Allah. Jauh. Kalau dulu mah. Tadi kan udah dibilang sekarang tuh yang banyak karyawan seni, bukan seniman. Iya. Benar. Kalau seniman mah gua kudu orang-orang begini kayak beliau luar biasa, nggak nemu. Kalau kata Siano, lu belajar ngelawak harus jadi pelawak. Betul. Itu kan istilahnya yang sekarang ini kan baru jadi pelawak. Bener. Kan jadi baru bisa ngelawak tapi belum jadi pelawak. Belum jadi. Bener, Mbak. Kalau pengen jadi orang kaya, belajar seperti orang belajar kaya. Orang kaya, belajar dulu. Iya, orang kaya nyumbang 10.000, Nah. kalau kita kagak bisa. Nah, belajar. Terus belajar. Belajar kaya. Bapak pengen belajar drama, belajar. Jadi orang sekarang istilahnya gini. Drama. Iyalah. Sumpahin mau Ustaz iya. Lapak gua diberi lagi. Apa susahnya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, Bapak Haji Bolot dia kan ceramah juga kadang-kadang gitu. Kan udah diatur rezekinya masing-masing. Iya. Ini rezeki Ustaz, kita jangan situ. Iya. Rezeki pelawak lu jangan lawak. Iya. Nggak ada yang Ingat ya Nurdin Angel, gue udah kita malu banget. Saya nanamu, ya, sama Bolot berdua. Tanya dipanggil nanya. Izin, Iya, iya di rumahnya. Iya. Saya dipanggil ke dalam. Hanya cuma dibilangin ente. Iya. Ente ngelawak ya ente Ewono. Maksudnya gimana ya? Saya emang ngelawak juga cara itu gue dapat apa? Iya. Kita habis nganter Najal Amir ceramah di Masjid Cakung. Oh. Najal Amir ceramah almarhum dulu. Ceramah nganter. Masih zaman PPSN kosong. Saya nganter. Gitu. Nah, ini ceritanya bagaimana nih? Ini resep pakai seru nih. Seru. Iya. Seru gitu udah. Saya pakai kaos warna krem. Kali ini. Sampai duduk di kayu barisnya. Saya duduk di pinggiran. Ustaz, tenang, Ustaz. Pakai lakon ya. Ente, ente. Iya. Oh, nah, saya di sini aja, Pak. Gitu. Udah bikin ciut aja kita nih. Aduh. Ini mah acting ya. Selesai. Selesai kata sambutan segala macam. Baiklah. Tapi alhamdulillah gara-gara itu jadi haji. Ya kan? Baiklah, para hadirin yang kita tunggu Al-Mukarram, Haji Mualif. Haji Malik. Haji Malik kita kan benar. Iya. Silakan Pak Haji. Bagaimana tuh? Naik. Oh ya Tuhan. Padahal sama-sama panggung ya, Pak ya. Sama-sama panggung. Tapi beda ya. Tapi kan tugas kita bukan Iya, benar benar. Jadi itu ceramah kagak itu? Ya kagak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka kita dah. Iya, terus. Sebetulnya saya sih bukan pelawak, bukan penceramah. Penceramah, yang penceramah itu penajar Amir. Iya. Terus Pak Haji, terus. Kasihan manajer Amir itu kan. Iya. Asal saya mau menit Ketiban, kan. ketiban. Baiklah, kita panggil Al Mukarram. Bapak Najar Amir naik ke bangok. Diserangin. Kita turun. Lah ketiban salah bawa orang. Ente mau kemana kata Najar Amir? Iya. Saya turun Pak. Ini kembalian aneh di sini. Begitu. Iya benar, Pak. Tapi alhamdulillah gara-gara itu bisa keberangkat ke tanah. Alhamdulillah. Panggil tuh. Iya benar, Pak ya. Jadi besok Bapak duet ceramah sama saya. Ya ente kalah habis. Iya. Ente ceramah gua nggak ceramah ya. Bapak ceramah kita tinggal. Iya. Udah lah ceramah. Iya. Kalau ceramah. Lawak mah nggak bakal kehabisan akal. Nggak bakal. Tuh. Nggak kira duit udah dibayar pergi duluan. Ah, jadi bahan. Ah. Akal kita mah dah. Jadi orang yang kagak bisa ngelawak bisa jadi pelawak sama Baba. Iya. Karena bisa nggak bisa dialog nih, bisa jadi dialog. Saya nggak bisa Pak Haji ngomong Pak Haji di satu scene sama Bapak Haji begitu. Bisa udah sama gua begitu Pak ya. Saya syuting Iya. di pesan kosong. Itu diuji. Ceritanya saya punya bini, tapi harus ada. Tapi bukan pemain. Saya bisa bayaran itu masih 125.000. Jadi punya bini tapi nggak bisa ngomong. Nggak bisa ngomong. Bukan pemain sinetron berarti. Iya. Jadi Kang Jamu lewat. Babak sini. Kang Jamu beneran. Kang Jamu beneran. Demi Allah. Bapak bisa tenang aja. Udah, kamera 4. Ngomong. Lu jadi bini gue jorok banget ya. Kencing bareng bini. Lah kan marah kena nggak rasa kan. Enak janda aku nggak percaya. Aku nggak kencing itu jadi ngomong. Maka ini yang lain. Iya, jadi itu dia. Gitu loh. Jadi dia. Jadi dia. Nggak, saya ngerasa kok. Nggak, saya ngerasa kencing bareng bini. Memang kagak. Kan jadi. Makanya Ali sama bini anak emasnya nih Budua Bolot. Iya. Gajinya juga beda nerimanya ya. Beda. Sampai gini hari, orang udah pada ketilep deh, ya kan? Mari, Beliau doang berdua. Ya. Ente kalau mau duit nggak ada lupanya ya kagak. Sama bapaknya dia tuh, Mas. Bisa sendirian. Iya. Sendirian aja Amir. Iya. Emang semua bau yang narik itu ya? Iya, dia yang bawa itu. Nazar Amir itu famnya apa sih, Pak? Ustaz. Emang dasarnya di Ustaz, Pak? Ustaz. Dia sih ceramah. Oh. Jakarta kan Budanas rumahnya itu. Oh, tapi dia habaib apa Mas Sayeh? Bukan Mas Sayeh. Mas Sayeh sini. Bin apa dia? Apa Bapak nggak tahu namanya belakangnya apa nggak tahu. Orang mana sih dia, Pak? Jatinegara. Oh, Jatinegara. Hah? Iya, di Rosi. Cuman dia ceramah nggak ada istilah humor-humornya, nggak Iya, ada, polos, lempeng, lempeng aja. baik, Jadi istilah kata orang benci. Iya. Tapi giliran dialog apa dapet ya? Iya, dapet dia. Ya kan kita yang main dia. Masya Allah. Cuma penyiar radio di Muara dulu. Iya, betul. Tapi sampai akhir hayatnya dia ceramah sama ceramah. Saya lihat dia kalau kencing dia mah bukan jorok ya. Seorang dapat. Dia nggak percaya kan nggak percaya. Udah 2 menit. Penuh. Kalau semua. Allah Akbar. Jadi gula, parah udah ini gulanya. Allah. Jadi kalau kencing itu, segini ini, Gula. gula penuh. Terus, padahal Saking marahnya. Yan, dalam. Ngomong-ngomong, bukan nggak mau ngobrol lama ya. Tuh. Ke satu udah sore, kedua ya nyampe ente telat. Jadi anda duluan gantian. Gantian. Orang mau ntar dulu kita yang pasar balik gitu. Gampang dah. Yo si Bay jual balik aja balik duluan lagu banget udah. Bentar, sorry ya. Jadi Pak ya. Dulu Ki. Ya dulu balik aja. Assalamualaikum. Oh, ini kopi, ini kopi. Lah ngopi dah. Lah ngopi orang baru-baru baik. Iya, makasih ya. Ane mau ceramah dulu di sana. Foto dulu Bapak. Bapak Haji. Iya. Foto, silakan foto, mau foto. Os bebe, bebe. Iya. Iya, iya. Coba. Mana ya enggak, fotonya enggak? Sekali aja, 15.000, 15.000. 15.000.